Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam mo apatinayon aman naldahay. Ngem ammo, saan laan asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasama, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatian, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanika. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapnoing kayo yebkas ti anak akanyo, ket agbalinda nga unidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatan. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikan biag ita ket manipod. Kinipagayam nga Elsa iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Makunak at childhood sweetheart ko ni Wilson. At dakarimi nga urean niya pa iti mapasama, da kamin tulat ta. Numakaurnong kamin, agkasar kami. Naragsak ti relasyon mi. Ken makunak a compatible kami. Ta saan kami ngagap-apa. Ket no adda saan mi apagkinawatan, maurnos mi adagos. Aging gaadimteng ti kasinsin ko ani Vanji. Bueno papagayam, hintay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Elsa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakitang ka din no ayan na ni Elsa? Si kamat gayam, Vanji. Ay nakunak no asino di nakapimpintas abalas ang asumungad. Ay sus, pimu daw ka nagkapuji Manila. Well, Si Mexica pa, sikat. Uy, kaano ka pa asim mang pa? idila ang kalman. Umayak lang bakasyon. Ay naimbag man ta nakalagip ka. Nabayag asaan ka nagbakasyon na. Ako rin ka. Sino na dyan apugi? Di naka-shorts nagbas-basketball. When? Di mo ka di mabigbig. Ni Wilson. Ha? Iso daytan? Wen, ay na. Pimintas ti pamagina niya. When nga rod, katkatawaan tayo laang idi anak akut-kuto, gan kanayo nagsaksakit. Ita, gimwapo mo tan. Ang isuda ka di pa'y kaniinsan ko? Wen, ay na nag-sweet da nga rod no kuy-kuyog da. Talaga nga isudan san ti agkatuluyan. Ay, mabit lang tayo baka. Diyak among agawid ka, Insan. Pimintas ni Vanji anya, Elsa. Wen nga rod, kasla kayat kumatindag trabaho iji Manila. Si Kamat. Ay, when gayam insan. Iyam-amom mo't kanyak adi boyfriend mo. Ay na, amamumo ni Wilson. Iyam-amom kit din. Sige man laanin. Wilson! Wilson! Umay ka ditoy! Umay ka, yamamok ni Vanji. Kasinsin ko. Anya nga may nantay trabaho mi di Manila? Call center agent. Hi, Wilson. Hello, Vanji. Amamukan. Nabayag lang nga saan ka nakikita. Kasta ka di? Gimwapo ka, Wilson. Kasta ka di? Managbabain ka latta. Tinasayaat. Agmerienda tayo kit di. Elsa, nagkita kayo ka din ka ni Vanji? Wan manang, intreat na kami nga ron. Binirok na ka ngamin dito'y balay. Nasayaat mo't ata nagbakasyon. Agaw awis nga ron manang. Mapan kami ka nagpipiknik ije Falls. Ay katuan Ipasyar mo mo't diyan kasinsin mo.
Takakaiso na nakaawid ita. O sige, manan. Iso amang tiliw ka man nga ron iti manok ataraken mo. Ta iso ti sidaan mi inton bigat. Ay katuan na. Nalaingak samot nga agtiliw iti manok. Di ka madanagan ading ko. Tasyak pa iti mangluto. Oh, lagi ni Vanji. Ang tigdigusan. Umay ka lang dito, sir. Naglangis ni Danong dito yung balls. Madamdama pa insan. Agluto kami pay. Elsa, amo nga ni Vanji ti aglang mo. Kat naunag day ta a falls. Insan! Di ka unay umadayo! Adalam di ta apasat! Elsa! Malmalmas ni Vanji! Wilson! Ikay salakan ni Vanji! Wan! Oh my God, Vanji! Naisalakan ka ni Vanji. Joke ko lang, Dayjay. Amok taglang mo yan niya. Anya? Anyway, thank you, Mr. Handsome. Wala. Sugli ako na Jigid. Di na ka di kaya't akadoan ngaglang mo eh. Tulungan pa dahil sa nagluto. Si Kamot, suktado kalaunan. Di mo ibagbaga nagdrama klaan ah. Ay na! Kasta unay ti danag ko, ididandani kanalmas insan. Insalakan nakmat ni Wilson. Thank you Wilson. Ay, ala, mangan tayo kitin. Darigat no lumamiis dagiti makan. Talaga mo't may sa tipinggan ang panganan niyo adwa. Talaga akas tadagit na. Lovebirds da nga rod. Oy Wilson, agsao ka mo't Ay na, pasensya kan insan. Talaga ngamin ama nagbabain ni Wilson. Ay, manipod idi managbabain ka. Aging gaita, managbabain ka lagta. Nagawid matgaya man ni Vanji. Anya? Kunak manudo alhawas na dito eh. Isumati ko na ada ije balayda. Addan sa kanula ngamin imay na inala. Ay, agap apura siguro unay Iso asaanan ang nakapagpakada. Amom, intulod ka numot ni Wilson ije paradaan. Ha? Ni Wilson? Un, kinuyog na kano ang naguray itibas ang nagluganan na. Kasta ka di? Agselos ka. Alangan asaan? Amo, sang kakita naman ni Wilson. Kat idiing trip na tayo iti merienda. Nakitak ang nagtungtong da ijerwarte restaurant. Apay, di mo nadlaw day ta? Nadlaw ko. Diyak kaya't nga ikan iti Malaysia. Dakasinsin ko kat narod ni Vanji. Ay na, friend. Kurso nada na ti boyfriend mo. Day ta ti ammo. Agay-ayam kayo iti basketball na madamdama, Wilson. Saan? Tada pa panan. Sa dino ti papanam. Masapang ka di ama mo. Wano'y baga. Ha? Makauma ka na, Elsa. Anya? Kasla ka kaninanang ko. Anagato ti damdamagan na. Wilson. Apay ang kastamat ng di pa nagsasaong kanyak. Pudno ka di nga intulod mo ni Vanji iji paradaan. Di nagawin. Dahil naman ang tikunangkan ka. Nakangag ka lang iti chismis. Namati ka na dagos. Apay, nakita na kami. Di ka man nagsasawi ti kasta no saan mo nakita. Agdamdamag aklaang, Wilson. Di ka lang mabain. Pati kasinsin mo. Pagsilosan. Panawan ka man lagan. Ado ti nakakita nga intulod na ni Vanji. Saan lamay may sa tinakaibaga. Nagbaliwan ti ugali ni Wilson. Kanayon dan sa kano nga agin inawag. Amo matan ti chismis. Anya? Ay, garanggandyang matgayam di kasinsin mo. Nagbakasyon tapno agawon na ti boyfriend mo. Babe, happy anniversary. Nalipatam samagtan nga anniversary na ita. Elsa. Tsak ka bala, tagi
basol ko dito eh. Ano dagiti pagkukurangan ka? Elsa. Waya-wayan na ko man. Makasarak kan to'y lalaki at talaga aparakan ka. Wilson. Iso away-awayan na kon. Aginom takit eh. Inuman taday ito'y nga arak. Oy. Mabiit man lang. Anya ti problema? Inbreak nagnay siya lalaki. Awan babain na. Anya? Ni Banji ti amok ama ka nga po. Punot himbo ka. Agaw na ito'y agasinsin ko. Aginom na kita Guston, agumot ni manang mo. Sana mamon na ito'y. Kaya't ko malimpatan na ito'y lalaki. Manang, umay mo iyawid ni Elsa. At dahi balay, di nakabailan ti agawid. Ha? Apay, anya tinaramid na. Nagparto. Anya? Iso nga umay mo alaan, manang. Wah, apay nagbartak ti kabsat ko. Makangagkanyak dayjay a babae. Wilson, maragsakan na. Ta saan mo apinaay ti awis ko nga umay ka dito'y Manila? Kasana, di na matsardenganan nga awagan. Mayat dito'y. Ado ti trabaho ang mabalin mo asarkan. Saan ka madanagan? Tulungan ka. Agyaman na ka. Sigurado ang ma-enjoy mo dito'y Manila. Ado ti mabalin ko apang ipasyaran kan ka, Wilson. Elsa, anya ti mapaspasamak ka. Mangibabain ka. Abak mo pa yan dagiti daddo maalalaki. Manginom ka matan. Nasakit ti ulok, manang. Isa din ako masirmunan. Anya aya ti problema. Awan, at dayaman. Nag-break kayo ka din kanyo Wilson? Asino tinang ibagakan ka? Saanen anaskan amaamuam no asino? Ang panunot ka kumaan na imbag ading ko. Dayjay kit din alalaki ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Wan, amok, Elsa. Insukat na ka kan ni Banji. Kunam siguro ajak amo dagita mapaspasamak. Hanggang baybay amon, no saan na ka akayat? Saan ka kumang agbarta kakasta? Di mo dadaalan ti bagim gapulang iti dayta abanag. Di ka agdanag. Amangan no dumtentukan ka ti pudno alalaki amangayat kan ka. Ala, gimatang ka manan iti arak. Aginom ka manan? Kaya't ko ti makalipat. Ay sus, dadaalam lang ti biyag mo gapu iti dayjay a lalaki, friend. Oh my kakiti, taginom ta. Ay saan? Pinagbigyan ka idin. Ni, agriring ta cellphone mo. Sungbatan. Hello? Wan, manang ko. Apay ka di? Anya, nadisgrasya ni manang ko! Si kagayam ti baro ka herami. Wan, Alan tinagan ko. Shakti kok dito eh. Elsa mo tinagan ko. Saan ka man ano dito eh? Shakti makaamugan ka. Nakusikusilapan da ka dagiti waitress dito eh. Ipagamugan niya. Tapakuntak ida, ha? Agyaman na. Awanan yaman na. Aywan kaya. Agkuyog tan nga agawid na madamdaman. Mabalin ka din. Nagbiro ka ko niti trabaho, manang. Amok nga minasan ka makatrabaho, ta nadisgrasya kakit nga ron. Kumarik di akin ko iti dayjay a restaurant.
nasingpat day jay. Iso asaya atom ti agtrabaho. Uwan manan. Ay, wen gayam. Nakita mo ka di ijay ni Alan? Nasingpat day jay abaro. Makigayam ka kankwana. Saan mon apang panunutan day jay a Wilson? Alan, agyaman ako unay kan ka. Sana ka narigata na nag-adjust dito baro at trabaho. Gaputad ka. Siya pero bangagyaman ka, Elsa. Apay? Manipag namin namang mo ka. Naragsakan titunggal aldaw nga glabas kanya. Siga nga minti inspirasyon ko. Anya? Kadyak ilibak nga gayatak kan ka. Love at first sight dahil ka narignak para kan ka. Kwa. Namabalin. Jakpay kayat agayat itaalan. Agreg-recover akpay lang amin. Gapo itipan naka-broken hearted ko. Di ka agdanag, Elsa. Di ka apuraan. Nakasagana nga guray. Aging kang aglunit ti sugat iti puso. Alan. Sapay la ko ma. Taig ka nakitinamnama, Elsa. Itapay lang. Ikalig. Saan kanto masakitan? Iti kanito asyak ti ayatam. Man nakaawat ni Alan, Mr. Lonely. Kat inananusan na tinaguray, aging gaan nakarecoverag, itinapasamak kada kami kini Wilson. Makunak at tinapasamak apan nubo, kat iso tinangidoron kanyak, itinapudno nga ayat, nga iso ni Alan. Gawra niya man tinapasamak, saan nak abinaybayan, kan imbati aging gaita. Alakastan, kat agyaman nakiting kay panangin drama, dito'y pakasaritaan. Ito'y pagayam mo, Elsa. Agyaman kami matpagayam nga Elsa, iting ka panangipatulod, iti pakasaritaan. Tinapudno nga ayat, anyaman tidumteng alapad, kat nakasagana amang sarangan. Nagasat ka, tanamam mom nga alam. Kat idawdawat ko, asapay la kuma, tag nanayon ng tiragsak, ti relasyon nyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan na kay drama, ti pakasalitaan ngayong patulod. Ni pagayam nga Elsa, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti kaya panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Thanks for watching.